Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurhana Harahap, NIDN 0126088601. Saya merupakan dosen tetap Pendidikan Bahasa Inggris, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Universitas Al-Wasliyah Labuhan Batu. Video ini sebagai pernyataan diri dosen unjuk kerja Tridharma Perguruan Tinggi bidang pengajaran. Adapun mata kuliah yang ingin saya deskripsikan pada video ini adalah mata kuliah Linguistics. Adapun mata kuliah ini adalah mata kuliah wajib pendidikan bahasa Inggris dengan bobot 2 SKS yang dibebankan kepada mahasiswa semester 1. Mata kuliah ini akan membekali mahasiswa dengan pengetahuan global tentang linguistics. Mahasiswa juga diperkaya dengan pengetahuan tentang cabang-cabang linguistik yang terdiri dari phonetics, phonology, morphology, sinteks, semantik, dan pragmatik. Sedangkan untuk bahan kajian dalam mata kuliah ini, yang pertama adalah tentang bahasa, yang kedua adalah tentang cabang-cabang linguistik yang terdiri dari fonetik, phonology, morphology, sinteks, semantik, dan pragmatik. Sedangkan luaran untuk mata kuliah ini adalah sebuah produk publikasi ilmiah hasil dari tugas mini research. Setiap sesi pertemuan yang saya sampaikan di kelas, saya mengacu kepada capaian pembelajaran lulusan, di mana CPL ini saya turunkan menjadi capaian pembelajaran mata kuliah. Adapun CPMK dalam mata kuliah ini yang pertama menguasai konsep dan cabang-cabang mata kuliah linguistics, mengeksplorasi sumber informasi mata kuliah linguistics baik mandiri dan berkelompok. Sedangkan sub CPMK menguraikan konsep linguistics. Yang kedua, memahami phonetics dan place of articulation, manner of articulation, dan voicing. Yang ketiga, memahami phonology dan accent, syllables, dan stress. Yang keempat, memahami morphology, free morpheme, dan bound morpheme. Yang berikutnya, memahami syntax dan part of speech. Yang berikutnya, memahami semantics dan types of meaning, relationship between word, dan lexical relation. Yang berikutnya memahami pragmatics dan deixis, reference, inference, dan politeness. Dari beberapa sub CPMK ini, saya membagi ke 14 pertemuan di luar UTS dan UAS. Aspek delivery yang saya sampaikan dalam mata kuliah ini, saya menggunakan beberapa buku ajar. Dua di antaranya adalah buku karangan Lyle Campbell dengan judul Historical Linguistics. Yang kedua, buku karangan Alban Crane dan kawan-kawan dengan judul An Introduction to Linguistics. Sedangkan aspek interaction yang saya gunakan, ada beberapa metode yang saya gunakan untuk berinteraksi dengan mahasiswa. Yang pertama, saya menggunakan small group discussion. Yang kedua, saya menggunakan presentation, practice, production atau 3P. Yang ketiga, saya menggunakan self-directed learning. Adapun platform yang saya gunakan di dalam mata kuliah linguistik adalah Google Classroom dan Zoom. Sedangkan aspek asesmen, di sini bagaimana cara saya menilai mahasiswa seobjektif mungkin. Jadi ada beberapa cara. Yang pertama dengan memberikan tugas rutin. Tugas rutin ini saya berikan di setiap pertemuan yang disesuaikan dengan sub CPMK. Yang kedua adalah dengan memberikan tugas mini research. Tugas mini research ini disampaikan pada pertemuan pertama, namun dipresentasikan pada pertemuan ke-15. Sedangkan untuk penentuan nilai akhir,
Ada beberapa aspek yang saya nilai. Yang pertama, tugas rutin itu sebesar 12%, tugas mini research itu 18%, ujian tengah semester 30%, dan ujian akhir semester sebesar 40%. Nah, demikianlah aspek delivery, interaction, dan assessment yang saya sampaikan di dalam mata kuliah linguistics. Setelah ini, saya akan menampilkan video pembelajaran salah satu pertemuan dalam mata kuliah linguistics dengan topik phonetics, place of articulation, dengan menggunakan Zoom Cloud Meeting. Terima kasih dan selamat menyaksikan. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today our topic or our class is linguistics. This is our second meeting. Last week we discussed about linguistics, but before we continue our lesson to the next topic, I think I want to ask you about your understanding about last topic. Rahmadani Sapitri. Yes, ma'am. Yeah. What is linguistic, Rahma? In my opinion, linguistic is study of human speech, including the nature, structure, and development of language or group of language. Okay, good. Yeah. The point is, linguistic is the study of language. That's for our review for our last meeting. So now we are going to discuss our topic for today is about phonetics. Yeah. But before we continue, what is linguistic? I think it is better for you to know our this one, standar kompetensi. For today, standar kompetensinya adalah menguraikan dan mendiskusikan teori pengkajian phonetics. While for kompetensi dasar, adalah menguraikan konsep fonetik dan place of articulation, sedangkan indikator keberhasilan adalah adanya pemahaman tentang konsep fonetik and place of articulation. In other words, after this class, we hope that you understand the concept of phonetics, and also you know how to produce some sounds in English. Okay, and then we are going to the topic. Actually, what is phonetics? Phonetics is deals with the study of sound productions. The main point that we want to know is how to produce a sound in English. It will be discussed in phonetics. But before we continue to how to produce the sounds, we must know the organ of speech that related to sounds production. There are some, there are some organ of speech. The first is lips. Lips. You may look at this. This picture, lips. We have upper and lower lips. Everyone has lower and upper lips. And then the second is teeth. Upper and also lower teeth. And then the third is tongue. Tongue, also organ of speech. And this is alveolar ridge. This picture, is in your mouth. In upper teeth. In upper teeth. This is upper teeth. Now I ask you to put your tip of tongue. Tip of tongue, ujung lidah. I ask you to put your tip of tongue to this one, back of upper teeth. Please make, Now, and then you will feel like a ridge there, It is called alveolar ridge. And then heart foliage, Okay.
your tongue still on your back of upper teeth, yeah, and then move to back, yeah, in the middle, you will feel hard, ya, agak keras sedikit itu bagian tengah, in the middle, ya. I ask you to move your tip of tongue, ujung lidahnya tadi, move to the middle, ya, pindahkan ke tengah. Nah, it is called by hard palate. And then the next velum, ya, velum, geser lagi, move again, ya, ke arah belakang. You will feel the soft palates there, ya, agak lembut itu di belakang, ya. Ya, tapi awas muntah ya. Di paling belakang itu namanya velum, and then uvula. Uvula you cannot feel by your tip of tongue, but maybe you can use mirror, ya, use mirror to see the uvula, ya, in your mouth, and then the last is glottis, it is in your neck, ya. Nah, there are some organs of speech we will use when we produce a sound. In describing English vowel, the first we want to see about place of articulation. Yeah, what is place of articulation? The description of the place where the abstraction in the vocal tract takes place. For example, yeah, here there are some place of articulations. Yeah, the first is bilabial. The upper lip articulates with the lower lip. Now, when we want to produce, yeah, yeah, the organ of speech that we use is upper lips and lower lips. These sounds are called bilabial. Yeah. Now I ask you to practice Yeah, Okay, yeah, this called bilabial sound. Okay, next, labiodental. Labiodental, the lower lip, ya, lower lip, bibir bagian bawah, articulates with the upper teeth. Lower lip with the upper teeth. F, ya, V, ya. Bisa dipraktekkan? Ya, ya, you can hear my voice. Ya, ya, fine, vote, fine, vote. Okay, and then dental, ya, dental. The tip of the tongue articulates with the teeth, ya. Tip of tongue, ujung lidah dengan teeth, gigi, ya. Nah, this is, ya, kalau ini there is no vibration, ya. I stop share so you can see, ya. The first sound is, you can hear my voice? Ya, yang seperti angka 8, ya. Nah, once again, yang satu lagi itu kan seperti like D, ya. Logonya itu, simbolnya itu like D. Itu caranya think and this. Think this, ya. Think this. Nah, itu dia. Alveolar, tip of the tongue, ya, articulates with the alveolar ridge. Yeah, just now I ask you to make your tip of tongue to the middle of your upper mouth, ya, di dalam bagian tengah tadi. Sudah. Look at, ya, the sounds is sound teh. Tip of tongue, ya, articulates with alveolar ridge, in the back of your upper teeth, ya. Ujung lidahnya kenakan di belakang upper teeth, yang alveolar ridge tadi, yang kayak ada jembatan tadi, ya.
teh, dah, z, n, ya, tin, dog, song, zoo, nice, little. Okay, the next is palato alveolar, ya, active tongue blade to passive behind alveolar. Ya, ini juga the blade, the middle of your tongue or body of your tongue, ya, articulates atau ditempelkan ke alveolar, ya, di tengah mulut itu, sh, ya, terus, ya, shape, ya, itu shape, terus z, ya, leisure, ya, leisure, baru cah, ya, chip, baru habis itu jah, jump, z, jah, jah. Okay, ya, later we will practice, ya. And then palatal, the blade or body of the tongue articulating against the hard palates, ya. Yeah, ya, yeah, yeah, yes, ya. And then velar, the back of the tongue against the soft palates, ya, velum, ya, soft palates in the back of your mouth here, ya. Ke, ge, eng, ya, king, girl, song, ya, ke, ge, eng. And then glottal, ya, the sounds, ya. After you eating chili, ya, glottal. Then next, ritoplex, ya. How to produce ra, ya. When you practice these sounds, ya, your tip of tongue, ya, your tip of tongue doesn't touch whether upper or lower in your mouth, ya, ra. Lidahnya itu menggantung di tengah, ra. Ya, ra. Ya, lidahnya itu tidak kena ke atas, tidak kena ke bawah, ra. Oke. Labial velar, ya. This is wah. Yeah. Now, yeah, we will practice, ya. Oke, Pak Fahrudin. Please produce these sounds. You can see my screen, ya. Yeah, please. These sounds. How to produce this sound? Excuse me, ma'am. D or what? Wah. No, this one. Ah. Pah, ba, bilabial sound, ya. Pah, Okay. Rahmadani Sahfitri. Next, labiodental sound. V. Not V, but V. Yeah. Once again. F. Not F, but yeah. And then Okay. Sinta, dental. And how to say this one, ya, yang ini ada getarnya, ya, oke, ya, that's our material for today, ya. Now I give you an exercise. Okay, Ade Rizka, to produce this sound. N. Ulan. Yeah, ma'am.
Okay. How to produce this sound? The. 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 Yeah. The. Okay. Khairia. Yes, ma'am. Yeah. How to produce this sound? Yeah. Yeah. Like what? Ngusir chicken ya. Yeah. We repeat once again. Yeah. For bilabial sounds, there are 3 sounds. Yeah. P, labiodental. Yeah. And then dental. Alveolar. T, D, S, Z, N, E. Ya. Palato alveolar. J, J. Palatal. Y, velar. Ke, G, eng. Ya. And then glottal. Ya. And then retroflex ya, ra, ra, ra. And then the last labial velar, wah. Yeah. And then yeah, I have a task for you. I ask you to describe the consonants in this word. Please make sure for example, what kinds of place of articulation? Di mana dia di itu, apakah bilabial, dental, or labiodental? This will be your task, and then I ask you to submit this in next week. You will submit this task next week. Any questions? Any questions? Any questions? Okay, if there is no questions, I think that's for our meeting for today. I hope that you will be able to produce. I hope that you can produce the sounds in English, correctly, because there are some mistake when we produce sounds in English, like often, open, itu biasa terbalik begitu, But after today, I hope that you will produce sounds in English correctly. Okay, thank you very much for your attention. See you next week. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. See you, ma'am. See you.